Mejuah-juah perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus, i ja pe kita ringan, kita ikawali Dibata, itemani Dibata i bas kerina kecibal kegeluhenta, khususna kita kerina Moria si GBKP. Saka paksana kita er-PA i bas minggu enda, tanggal 6 seh 12 September 2020, rikutken kalender gerejawinta, kita ngerayaken hari ulang tahun anak-anakta Permata si pe-72-ken, tanggal 12 September. E maka sibenaken PA, sibenaken alu ertoto. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami, Dibata si erpadan njayam kerina kegeluhen anak-anakNdu, i ja pe kami ringan, uga pe kecibal kami, tetap Kam Tuhan sikawal kami. I bas ingan kami sekalak-sekalak nari, er-PA kami, ngorati kerna kata Tuhan, gelahna reh pentarna kami encibalken kegeluhen kami, i bas doni enda, i tengah-tengah jabu kami, bage pe nandangi masyarakat, khususna er-PA wari enda kerna anak-anak kami si nguda. Bereken Kam kami kepentaren, kebijaksanan, gelah ngantusi kerna kataNdu, seh maka banci enda tole mpegegehi kami, guna ngepkep, guna nemani anak-anak kami si nguda denga, gelah jadi pentar, gelah ngasup ndalani kegeluhen i bas situasi jaman si genduari. PengasupNdu kami, Tuhan, ngantusi sura-suraNdu arah kataNdu, KesahNdu si Badia ngajari kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Bahan PA-nta erpalasken kitab Masmur, bindu 119, ayat 9 seh 16. Masmur 119, ayat 9 seh 16, iogeken kami i jenda nari kepatuhen nandangi undang-undang Tuhan. Kuga banci anak perana njagai geluhna, maka la erpandangen? E me alu ngikutken kataNdu. Alu bulat ukurku kucubaken ndarami Kam. Ola pediat aku nilah i bas kataNdu nari. Undang-undangNdu kubuniken i bas ukurku, gelah ola aku erdosa man baNdu. Kupuji Kam, o Tuhan, ajari aku peraturen-peraturenNdu, usur ateku melaskenca kerina undang-undang si enggo iberekenNdu. I bas ndalanken perentah-perentahNdu meriah kuakap, riahen asangken ndatken erta-erta melala. Kerina keputusenNdu kukusur-kusur i bas pusuhku, kupergermetken pelajaren si berekenNdu, meriah ateku i bas ndalanken undang-undangNdu, kataNdu la kulupaken. Enda me kata pemasmur si jadi renungenta i bas paksa enda. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, ngerana kita kerna kegeluhen jaman si genduari, situasi si genduari, tentuna lebih kompleks si man alanken i bas kerina kecibal kegeluhenta. Kerna rukur-rukur kita situhuna, setiap zaman memiliki tantangan sendiri, pergumulan sendiri, i bas perkembangan dingen tahap-tahapenna. Banci saja sikataken zaman kita paksa nguda. Kita Moria kerinana, leben me sibentasi paksa bagi si ituriken pemasmur enda ndai. Kalak nguda, si nguda-nguda anak perana. Leben me kita ngenanami, ertina kita sudah punya pengalaman kerna itu. Erkiteken si e, genduari iajuk kita ngidah kegeluhen anakta si nguda, anakta Permata. Rikutken teks enda ibabai kita alu tema ngepkep kegeluhen Permata. Ayat 9 enda penungkunen, kuga banci anak perana njagai geluhna maka la erpandangen. Rukur-rukur kita megati melala kal pandangenta nandangi anak-anakta si nguda. Karena kita selalu membandingkan diri kita dengan dia. i bas jaman si genduari la seri ras jamanta nai, beda pergumulenna, janah tentuna, ya, amin lit pe perserina, lit pe perbedana, cara ngalakensa pe pasti berbeda. Lebih kompleks ninta ndai pergumulen, perbeben, tantangen si man alanken anak-anakta si genduari. E maka kuga maka banci ia la erpandangen? Pemasmur mereken sada konsep, sada perbahanen, sada cara gelahna geluh enda la erpandangen, la ngenca anak si nguda, termasuk kita pe orang tua, orang dewasa. Kerina golongen, kerina umur, pangkat jabaten, la ngatakenca lepas i bas kegeluhen banci jadi pandangen. E maka tetap harus erlajar. Kuga dingen kuja kita erlajar? Pemasmur mpersingetisa sada kata kunci, patuh man undang-undang Tuhan, ngikutken Kata Dibata. Kuga kin Kata Dibata e? Kata Dibata secara umum arah Pustaka Si Badia enda ncidahken makana kuga Dibata Allah sejarah, nai nari, seh genduari, dingen seh masa depan, akhir jaman, tetap nehken katana, berkarya i bas kegeluhenta, janah iberekenna nilai-nilai, kebujuren, keadilen, ketutusen, gelahna kita nggeluh la erpandangen. Iajarina kita alu katana, kuga kita hadir i tengah-tengah doni enda, i bas erbage-bage tantangen si man alanken, iajarina kita nggeluh alu benar, nggeluh alu bujur, nggeluh alu bersih, nggeluh alu tutus. E me nilai-nilai si ibereken isehken Kata Dibata man kerina manusia. Janah i bas paksa enda, kata enda ialamatken man anak si nguda. Anak si nguda enda tentuna ndatken pengajaren e la ngenca arah Kata Dibata, tapi pe arah orang tua. E maka la banci lang kita selaku orang tua, Moria, harus lebe nggeluh rikutken kata enda. Nggeluh ngikutkenca, e maka banci sielaken e sibereken usihen man anak-anakta si nguda ndai. Gelah la erpandangen. Mungkin kentisik banci siukur-ukuri, siban mungkin i bas pusuhta kai kira-kira megati pandangenta nandangi anak si nguda i bas jaman si genduari enda. Gelahna anak-anakta la bagi si, ya, sipandang e, siukurken kita e, tetap ia harus nggeluh rikutken Kata Dibata. Masmur enda secara umum ncidahken uga undang-undang Dibata, uga kita makekenca, uga kita nggeluh i tengah-tengah kegeluhen doni enda dingen tetap ngikutken, erlajar ku bas kata enda. Masmur banci sikataken khususna ayat, bindu 119 enda si gedangna, si kerinana nuriken kuga kepatuhen, keriahen, ketutusen, dingen arapen kerna undang-undang Dibata. I jenda ndai tu jelas ikatakenna makana ngikutken kata Dibata. Alu bulat ukur, la banci setengah-setengah. Full. Full. La banci setengah-setengah, la banci, ya, banci lang, banci uai. Tutus. Tutus. Bulat ukur. Dingen e kata Dibata e imuniken i bas pusuh, ertina ketika kata Dibata ringan i bas pusuh, e njiwai, e nyemangati, e mpersingeti i bas segala pertimbangan yang dilakuken, i bas muat keputusen i bas kegeluhen. Karna ise pe kita, nguda metua, kita tetap mengambil keputusan yang terbaik nandangi geluhta, nandangi keluarganta, nandangi masyarakatta i bas paksa enda. Kita adalah decision maker, pengambil keputusan. Gelahna keputusen-keputusen si lakoken kita guna geluhta, guna anak-anakta, e perlu tetap pertimbangan si mbages, pertimbangan si mehuli, gelahna la lit penyesalen i bas akhirna, gelahna la lit keputusen si la mereken kegeluhen kiniulin untuk masa depan. Banci saja lit nge keputusen-keputusenta si la payo. Tapi arah pertimbangan-pertimbangan banci kita rukur uga maka anak enda lebih baik untuk di depannya. I jenda ikataken makana rusur melasken undang-undang Dibata. Ertina, kai pe adina si belasken kita e rusur, la banci lang, enggo jadi kebiasanta. Adi si usur-usur enggo jadi kebiasanta, enggo jadi biakta. Termasuk i bas melasken Kata Dibata si buniken kita i bas pusuhta ndai. Kuga melaskenca? Tentuna melasken kebenaren ndai. Kuga carana? Tentuna alu rusur ngoge Kata Dibata. Rusur si oge dungna jadi kebiasanta, seh makana enggo jadi biakta i bas ndalanken kebenaren si mehuli iakap Dibata. Pemasmur pe mengakuken makana i bas ndalanken perentah-perentah e meriah, la terbeban. Sebab enggo jadi kebiasaan, enggo kai pe jadi kebiasaan, lanai kita terbeban. Sebab enggo jadi biakta, enggo jadi keriahenta. Inilah kita si mehuli, si benar menurut Kata Dibata ndai. Janah sada nari ikatakenna makana, ndalanken Kata Dibata e riahen asangken ndatken erta-erta si melala. Kai perayakenta genduari? Kai perayaken anakta si nguda? Megati sikataken masa muda, ya, masa berjuang, i je me masa keemasenta, menentukan untuk masa depan. E maka anak-anakta erlajar tutus, gelahna banci ndatken dahin, mpepulung, ya, erta bagem kira-kira, sebab tujunta i bas erdahin e, tutus e, ndatken ulih. Bagaimana kita menjadi orang yang sukses? E arapenta, dingen arapen anakta si nguda, kita juga mendorong, mem-push mereka untuk menggapai itu. Tapi ula lupa, pemasmur ngatakenca, riahen kepeken ndalanken si ngena ate Dibata ndalankenca, lebihen asangken ndatken erta-erta. Engkai? Sebab erta si tuhu-tuhu, si banci engkuhi keriahenta, engkuhi kebahagiaanta, nikapken masa depan yang luar biasa. Kata kuncina emkap nggeluh sesuai ras sura-sura Dibata. Sebab banci secara erta doni ertambah-tambah, menjadi orang yang kaya. Tapi dikune la bayak i bas Kata Dibata, bayak i bas Dibata, banci la lit ertina, la lit ergana. Kai pe si datken secara doni enda. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, gelah banci seh ku bas perayaken si bage, pemasmur pe ngatakenca makana, "Kukusur-kusur i bas pusuhku, kupergermetken pelajaren si berekenndu." Kata Dibata enda terus arus ipelajari. Dari kitab Kejadian sampai kitab Wahyu. Kita terus erlajar. Kuga carana kita erlajar? Ya. PA, penelahan Alkitab, kebaktian Minggu, ngoge Kata Dibata tep-tep wari, proses belajar man banta. Ana bas bahan PA, bas PJJ, i bas Kebaktin-kebaktin Minggu enggo erkurikulum. Rikutken situasinta, rikutken tahun gerejanta, rikutken tantangan yang ada di masa, di depan kita. Kurikulumna enggo isikapken. Tapi secara menyeluruh, Kata Dibata, Pustaka Si Badia enda arus tetap sirenung-renungken, sipekusur-kusur. Kita timbang-timbang di dalam hati kita setiap muat keputusen bagi silakoken kita ndai. E maka, Nina terakhir ayat 16, "Meriah ateku ndalanken undang-undangNdu, kataNdu la kulupaken." Ula lupa kerna Kata Dibata. Sebab adi lupa kita, banci lupa kita nilai-nilai ndai. Seh makana, adi lupa kita kerna nilai-nilai kebenaren Dibata ndai si man dalankenta, lanai kita ngasup ngikutkenca, pasti bagi penungkunen pertama ndai, erpandangen kegeluhenta enda. Ise mandangsa? La ngenca Dibata, banci saja masyarakatta, Banci saja keluarganta, banci kita orang tua mandang anakta. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, tantangen kegeluhen Moria i bas jaman genduari enda, la ngenca persoalan pribadi alu encukupken kebutuhen geluh, encukupken kai si perluken anak-anakta, tapi tantangen si terbesar kadang-kadang mendampingi anak-anakta guna ndatken, nikapken masa depan yang cemerlang indah bersama Tuhan. Megati sikataken, untuk menjadi orang tua, kita la pernah sekolah. Pelajaren e, kupergermetken pelajaren si berekenndu. Langa pernah kita erlajar bagaimana menjadi ibu yang baik. Uga carana kita jadi orang tua guna ndampingi anak-anakta i bas situasi si genduari. Termasuk nai pe waktu erjabu kita. Labo lit pelajaren bagaimana menjadi istri yang baik. Istri si ngasup menjadi teman si sepadan man perbulangen, ntah kuga gia kecibal temanta. La isikapken e. Sada wari ngenca, dua wari lah banci sikataken, sada wari pasu-pasu. Mungkin sebelum pasu-pasu, terakhir-terakhir ena enggo lit konseling pranikah sada wari i bas kerja peradaten, ku sangkep nggeluh nehken kata pengajaren, uga kita harusna menjadi sosok istri dingen orang tua ke depannya. Uga kita ersangkep nggeluh, em pelajaren si datken kita. Otodidak nge belajar sambil melakukan kita enda kerina. Banci saja dulu masa-masa ngudata pe kita bukan menjadi ntah permata si nguda-nguda anak perana si enggo luar biasa, si enggo nggeluh la erpandangen. Karena kita juga punya masa lalu ketika masa muda kita. E pe banci si ban jadi pelajaren. Pelajaren man banta guna jadi modalta ngepkep anak-anakta kegeluhen permata. Nah, bas buku PA-nta, banci kari si oge ituriken, dari zaman ke zaman, setiap anak enda memiliki keunikan. Dari zaman ke zaman, setiap anak memiliki tantangan. Bas perkembangan zaman i ja ia tubuh enda berkembang, zaman enda berkembang cara pikir anak, berkembang biak anak. Si tambah harus siangkai guna ngepkep anakta enda. Kerina kita orang tua, i bas jaman si genduari enda, i bas situasi covid enda pe, ya, tambah ka tantangenta. La ngenca ngukurken berjuang untuk kehidupan jabu, tapi ndampingi anak-anakta. Khususna anak si nguda, si sekolah SMA, ntah si enggo kuliah, sebagian banci saja erdahin ia enggo ka i-PHK, kebutuhan hidupna, kebutuhan secara finansialna enggo jadi tambah. La ngenca kita ngukurkenca, encukupkenca, ngukuri ukur anakta e pe. I je me ngukuri ukur anakta e. I je me pe kita iajak. Uga kita banci jadi teman, ngepkep ia. Ngepkep. Ndampingi ia, ngajari ia. Seh makana tantangen-tantangen i bas jaman si genduari. La ia jadi anak si jadi pandangen. Tantangenta dengan banyaknya peredaran narkoba. Banci saja anak-anakta terjebak i je. Free sex. Anak-anakta pe banci ndabuh ku je. Enda la siangkai situasi tantangen e, banci anak-anakta e bene. E maka harus lebe kita orang tua lebih bijak ngangkai situasi pinakit-pinakit sosial e, maka banci sidampingi anak-anakta. Enda bas bahan PA-nta, uga kita hadir dengan PA dengan anak permata, mungkin bas situasita si genduari enda, la terundang kita. Mungkin sebagian kam si enggo PA dengan virtual, banci nenahken anak-anakta. Kai harapenna? Uga caranta ngepkepsa supaya seiring, sehati sepikir. Ola kari kita punya cara begini, bukan itu yang dibutuhkan anak kita. Ini yang dirindukan anak kita, la tergapai kita. Kai si iharapkenna e? E maka memang harus dengar-dengaren. Si angkai pusuhna, angkaina pusuhta, e maka banci ras-ras kita guna nehi si bagenda rupana. Ngepkep anakta i bas kegeluhen si nguda. Sebab kita sudah punya pengalaman, enggo lebe sibentasi, sedangkan anak-anakta langa bentasina si bentasi kita genduari enda. E maka kekelengen Tuhan Moria si GBKP, i japa pe kita ringan, mari silih anakta Permata kataken man anakta. Selamat ulang tahun Permata anakku, kukepkep kam, asa ngasup gegehku, asa kepentaren si ibereken Dibata, ras-ras kita ndalani kegeluhenta guna menggapai masa depan yang indah yang Tuhan berkati, yang Tuhan berikan man banta kerinana. Salam man anakta Permata, selamat ulang tahun pe-72-ken, mari kita jadi nande, jadi teman man anakta i bas ndalani kegeluhenna, i bas erbage-bage tantangen paksa enda. Ertoto kita. Bujur Tuhan katandu, la ngenca mpersingeti anak si nguda guna kegeluhen si ngena ate Tuhan, tapi pe mpersingeti kami selaku Moria, selaku orang tua, gelahna ngidah kecibal kegeluhen anak si nguda, anak kami, janah ngasup kami nikapken diri kami erpalasken kata Tuhan, guna ndampingi ia, guna ngepkep ia, gelah geluhna la erpandangen i bas kegeluhen doni enda, terlebih-lebih i adepen Tuhan. Bujur Tuhan, pasu-pasu katandu, pasu-pasu kam anakndu kerinana, khususna anak-anak kami Permata, i bas ulang tahun pe-72-ken, idahna kam Tuhan sekawalna, kam temanna ndalani kegeluhenna. Bujur Tuhan, i bas gelarndu kami enggo ertoto. Amin.